Dutiya Ekadhammapeyyāḷavaggo, Kalyāṇamittasuttam, Sāvatthī nidānaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yata idaṃ bhikkhave kalyāṇamittatā. Kalyāṇamittasetaṃ bhikkhave bhikkhuno pāṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāsatiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti paṭhamaṃ. Sīlasampadādisuttapañcakaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yata idaṃ bhikkhave sīlasampada. Sīlasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno pāṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvesati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāvācaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammākammantaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāājīvaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ va sakkapariṇāmiṃ, Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Dutiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipūriṃ gacchati, yathā idaṃ bhikkhave chandasampadā. Chandasampannassa etaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Tatiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupo vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipūriṃ gacchati, yathā idaṃ bhikkhave atthasampadā. Atthasampannasseṭṭhaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu atthasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam va sakkapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu atthasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti catutthaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupo vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yathidaṃ bhikkhave diṭṭhisampadā. Diṭṭhisampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti pañcamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yathidaṃ bhikkhave appamādasampadā. Appamādasampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti vivekanissitam virāganissitam nirodhanissitam vossakkhaparināmiṃ. Sammā kammantaṃ bhāvēti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāvēti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāvēti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Chaṭṭhaṃ. Yonisomanasikārasampadāsuttaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yata idaṃ bhikkhave yonisomanasikārasampadā. Yonisomanasikārasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, vivekaniccitaṃ virāganiccitaṃ nirodhaniccitaṃ vassakkapariṇāmiṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Sattamaṃ. Kalyāṇamittasuttam. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anuppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yata idaṃ bhikkhave kalyāṇamittatā. Kalyāṇamittasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgiko maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ Dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvācaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammākammantaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāājīvaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsatiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsamādhiṃ bhāveti. Rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu kalyāṇamitto ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti paṭhamaṃ. Sīlasampadādisuttapañcakaṃ. Nāhaṃ, bhikkhave, aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāpāripuriṃ gacchati, yathā idaṃ, bhikkhave, sīlasampada. Sīlasampannasetaṃ, bhikkhave, bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca, bhikkhave, bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha, bhikkhave, bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho, bhikkhave, bhikkhu sīlasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti dutiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammaṃpi samanupassāmi, yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṇiṃ gacchati, yathāhidaṃ bhikkhave chandasampadā. Chandasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu chandasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Tatiyaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekaṃ dhammampi samanupassāmi, yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṇiṃ gacchati, yathāhidaṃ bhikkhave attasampadā. Attasampannasetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu attasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinayappariyosānaṃ, dosavinayappariyosānaṃ, mohavinayappariyosānaṃ. Sammāsatiṃ bhāvēti rāgavinayapariyosānaṃ dosavinayapariyosānaṃ mohavinayapariyosānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāvēti rāgavinayapariyosānaṃ dosavinayapariyosānaṃ mohavinayapariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu atthasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti catutthaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṇiṃ gacchati. Yathāhidaṃ bhikkhave diṭṭhisampadā. Diṭṭhisampannassedaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammākammantaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāājīvaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāvāyāmaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāsatiṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāsamādhiṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu diṭṭhisampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti pañcamaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṇiṃ gacchati. Yathāhidaṃ bhikkhave appamādasampadā. Appamādasampannassedaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvissati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāsaṅkappaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinayapariyosanānaṃ mohavinayapariyosanānaṃ. Sammāvācaṃ bhāveti rāgavinayapariyosanānaṃ dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammākammantaṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāājīvaṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvāyāmaṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsatiṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsamādhiṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsamādhiṃ bhāvēti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu appamādasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvēti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti. Chaṭṭhaṃ. Yonisomanasikārasampadāsuttaṃ. Nāhaṃ bhikkhave aññaṃ ekadhammampi samanupassāmi, yena anupanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo uppajjati, uppanno vā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo bhāvanāparipuṇṭiṃ gacchati. Yathā idaṃ bhikkhave yonisomanasikārasampadā, yonisomanasikārasampannassetaṃ bhikkhave bhikkhuno paṭikaṅkhaṃ ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāvessati, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarissati. Kathañca bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkaroti. Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsaṅkappaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvācaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammākammantaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāājīvaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāvāyāmaṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsatiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ, sammāsamādhiṃ bhāveti, rāgavinaya-pariyosānaṃ, dosavinaya-pariyosānaṃ, mohavinaya-pariyosānaṃ. Evaṃ kho bhikkhave bhikkhu yonisomanasikārasampanno ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bhāveti, ariyaṃ aṭṭhaṅgikaṃ maggaṃ bahulīkarotīti sattamaṃ. Dutiya ekadhammapeyyāḷavaggo aṭṭhamo. Tassudānaṃ kalyāṇamittaṃ sīlañca chando ca attasampadā diṭṭhi ca appamādo ca yoniso bhavati sattamaṃ.